Selamat pagi cik. Aduh ya. Selamat pagi bos. Nampaknya Ini hari. Ujung Sungai Cantik ramai orang. Ini hari matahari perencil di awal pagi. Itu tempat tu. Here. Here. Hai? Here. Ha. Tenang. Okey. Ha? Baru ah ya tu. Ini orang kasih tanah. Nah, nah. Mungkin.